Dina. Hi. Hi, hello. Hihi. Come on. Happy birthday, Lolo! grandchild. Happy birthday, Lolo! Yan ang, ito talagang may birthday. Si Grandpa. Hello, Grandpa. Ayaw, punta ka naman kay Lolo Ronel mo, kay Lola Rosel. Ay, sigurado mabubuhat ka ba? Ay, si Daddy, oh, si Daddy, oh. Kay Lola Rosel. Daddy. Daddy. Alam na alam, kabisado ah. Kabisado. Si Mami. Baby! Hi! No! Uy, naku, muntik na mainit, anak. Hindi ako alam na